Suara apa itu tadi? Ngorok. Siapa yang ngorok ya? Kita tanya yuk. Membangunkan saja. Apa kamu yang ngorok? Bukan. Selalu siapa? Apa kamu yang ngorok? Bukan. Bukan juga. Apa kamu yang ngorok? Bukan. Apa kamu yang ngorok? Bukan. Apa ini? Apa kamu yang ngorok? Bukan. Oh, siapa yang ngorok? Audrey ya? Audrey yang ngorok ya? Audrey yang ngorok ya? Audrey ternyata yang ngorok ya? Pinter.